Gubernur yang siap membela syariat Islam. Gubernur yang ya keu Allah. Tameulakée bak Allah, amin thot. Mudah-mudahan di Aceh nyoe lahé pemimpin nyang ya keu Allah. Mudah-mudahan di Aceh nyoe lahé pemimpin yang siap menjalankan hukum Allah. Mudah-mudahan di Aceh nyoe lahé DPR-DPR yang bela syariat Allah. Mudah-mudahan bupati, wali kota, DPR, bandum-bandum ya keu Allah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan nyang biek-biek PKI, biek-biek Yahudi, biek-biek Panglima Tibang, biek-biek penjajah keuneubah Belanda, mudah-mudahan meunyoe hana lé hidayah lam ileumèe Allah, mudah-mudahan beukirém geulanteue lé Allah, geutak bak geulanteue saboh-saboh. Amin. Hanya kata aja teroris tu. Nah, hai meuseue bupati hana beutôi di atas nyoe ka ipeugah teroris nyoe. Mam nyang geulanteue tak soe peugah. Ni, meunyoe hana lé hidayah, bèk tu teungku bojeuh nyang meudoa nyang keu gob. Tameulakée lé beuna hidayah, mam nyang lam ileumèe Allah hana lé hidayah. Tameulakée beuitak bak geulanteue saboh-saboh. Beugeutak lé Allah bak geulanteue deungon beureukat aulia Allah, deungon beureukat Teungku Chik di Tiro, deungon beureukat Cut Nyak Din, deungon beureukat Cut Nyak Mutia, deungon beureukat bubena para wali-wali Allah. Mudah-mudahan geukirém teuntra-teuntra Allah beugeupeuhanco lé Allah. Amin ya rabbal. Meunan cit peumeurintah Indonesia nyan. Kon Aceh mantong, sabab Aceh mantong woe lam Indonesia. Sampoe uroe nyoe Aceh mantong woe lam Indonesia nyoe bukon? Droeneuh KTP, peue KTP neupakai? Péng peue péng pakai? Hang bèk na nyang peugah hai teungku tanyoe hana lé urusan Indonesia. Péng, péng Indonesia. Ka. Tanyoe sampoe uroe nyoe mantong lam nanggroe Indonesia. Tameulakée di Indonesia nyoe beulahé peumimpin nyang göt. Amin thot. Peumimpin nyang ya keu Allah. Peumimpin nyang cinta keu ulama. Peumimpin nyang cinta keu habaib. Peumimpin nyang dukung syariat Islam. Bèk lahé peumimpin bijèh PKI. Bèk lahé peumimpin bijèh Yahudi. Bèk lahé peumimpin bijèh Jepang keubah. Tameulakée bak Allah, meunyoe na bijèh-bijèh nyang hana göt, keu biek-biek peungkhianat, bijèh-bijèh Jepang keubah, bijèh Belanda keubah, bijèh peunjajah, bijèh PKI.